Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай кхуза эмкал шолчу шурмал даьхкина Мединатехь. Кхунах лаьцна эмкал Къуръан чохь хьахийна ю. Ӏарбойн Къуръана Ӏарбойн маттахь доьссина ма дай. Ӏарбойн маттахь доьссина ду иза, тӀаккха и хуьлу Ӏарбошна тӀедоьссина санна. Дуьххьара къамел дечу хенахь Ӏарбоша деш ду, делахь массо а нахе деш делахь а. ТӀаккха Ӏарбоша царна къамел дечу хенахь, уьш кхеташ болу хӀуманна царна дуьйцуш хилла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Пайхамар деш долу къамел царна юкъе Ӏарбо ву, иштта АллахӀа Къуръана билисанин Ӏарабиййин мубин, къегам билгал болу Ӏарбо маттахь доссина ду. ТӀаккха цаьрца къамел дечу хенахь, уьш кхеташ болчу агӀора деш хилла ду ша долу къамел. Цундела хьо Къуръана дика кхета лууш валахьа, Ӏарбо мотт кӀорге Ӏамо беза олу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча Ӏарбоша шаьш къамел дечу хенахь цара лелош болу некъаш къамел дечу хенахь, оьрсийн маттахь аьлча методаш юй церан къамел дечу хенахь. Уьш йовза еза хьуна, уьш йовзчий бен, царна аса Къуръано луург хьо кхетар вац, АллахӀа луург хьо кхетар вац, аса Ӏарбошна шаьш къамелахь цара лелош болу некъаш хьуна бевзчий бен. Хуьлийла мотт хаза бийцар хуьлийла, къайладаккхар хуьлийла, гучудаккхар хуьлийла, доцца алар хуьлийла, тӀаьхьа ала дезаш хьаладаккхар хуьлийла. Иштта Ӏарбоша къамел деш хиларе терра, дин массарна а делахь а. АллахӀ Ӏазза ва Джалла эмкал хьахийна Къуръан чохь: «Афала янзуруна илал ибили кайфа хуликъат». Царна ца го и эмкал муха кхоьллина ю иза, мел тамашийна ду цуьнан кхоллар боху, хӀинца вайна гира-кх иза. Охьаучу хенахь муха охьахуу иза? Цхьа тамашийна когаш дӀа чу а тосий, охьа а оьдий, охьа тамашийна дӀатарло иза. Цул тӀаьхьа хьал муха гӀотта иза? Цул тӀаьхьа и узучу хенахь цара муха узий? ТӀаккха и ког дӀабихкинчу хенахь, и новкъахь воьдучу хенахь, гена некъаш цара бечу хенахь, тамашийна ма бу цу хенахь цара Ӏарбо новкъахь боьлхучу хенахь, Маккара Мединате воьдуш 10 де долуш хилла-кх церан. ТӀаккха цу гена уьш гӀум-аренгаш лелачу хенахь, кхераме, адам ша хилча, цунна кхерам ма хуьлий цигахь, кхерам хуьлу, сингаттам хуьлу, кхидерг хуьлу. Цундела и эмкал цуьнца хилча, син маьрша хуьлуш хилла боху, лакха ву и, муьлхха а акхарой лахахь елахь, тӀекхочур яц цунна, боьха хӀума елахь, текхарг елахь, кхиъиг елахь, ларлур ву иза. ТӀаккха гена дӀайоьду хи а доцуш, гена некъ бало цуьнга. Яам а, хӀинца вай цӀахь говр елахь, кхиъиг елахь, цо санна, жима яам ю, и гена некъ бало-кх цунах. И ша болу тамашийна белхаш ю-кх, цунна шура яц, цара хӀун деш хилла эмкал. Цунна эмкал йолу стаг вуй, чӀогӀа вехаш стаг хуьлуш хилла. Эмкал цуьнгахь юй, цунна транспорт ю хьуна, цунна яам а ю хьуна. Уггар стагана чӀогӀа дезарг хуьлу дӀаваха, хьаваха, нислахь. И хаа хӀума ю цунна. ТӀаккха яам ю, цӀа меца вуьсур вац иза. Эцна цо яжа а йожа, баӀ бу и. БаӀаш ду, маттахь лела, лела, лела. ХьайогӀу эцна хьуна цо шура ло. Хьо цхьана мангал бетта безаш а вац хьо, цунна буц леха езаш а вац цу заман чохь. Иштта хилла-кх и. КӀезиг яам ю и, дуккха дӀалела иза. Цундела боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «Афала янзуруна илал ибили кайфа хуликъат». Уьш, и Ӏарбой, дӀа ца хьовсу оцу эмкалиг, ма тамашийна цунна кхоллар ца го царна, боху царна, шайна хаа ма хаьа. Эмкал иза тамашийна кхоллар долуш хьайба дуй царна хаа ма хаьа, боху цаьрга. Ойла хӀунда ца йо цара, боху тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла, уккхул и эмкал кхоьллина волу, эмкал шуна елла волу, и эмкал шуна муьтӀахь йина волу, вал хайла, вал бигъала, вал хьамира литаркабуха ва зина, вукхара ма-аллара, говра, бӀаьрза, вира шуна тӀехаа дина волу, шуна цунах роскошь хир йолуш аьлла. И ша долу гина болу, и гуш болу и нах, царна хаа ма хаьа иза, ша-ша хилла хӀума доций, АллахӀ вуй и кхоьллина, хӀара Ӏалам, хӀара Ӏалам кхоьллина, уьш кхобуш цунна Ӏуналла деш цхьаъ вуй, хаа ма дезара цара боху, хӀунда ца йо цара аьлла санна, бехк бу и бохуш АллахӀа Къуръан чохь. ТӀаккха окхунна хьокъехь деана, дарбане, цунна шура дарбане хилар деана хьадис ду, Бухари чохь деана ду и дийцар. Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуранийна олу цхьа, Йеменера цхьа нах баьхкина хиллера, чӀогӀа цомгуш бара уьш, кийрахь лазар долуш, гӀелбелла, охьатаьӀна бара уьш. ТӀаккха пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀебаьхкинчу хенахь, иштта шайн бала баьлхина-кх цара, хӀижрат дой, иман диллий, пайхамар волчу хьавогӀуш ма хиллий, цуьнгара шайн къен нах бохуш хилла, миска нах бохуш хилла, шен мостагӀчун веддиг а вогӀуш хилла. Пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижратна хьавеача маьрша хилла-кх цара, кхерамаза болуш хилла-кх уьш. Иштта шайн лазарш долуш хьабаьхкина и нах, иштта шайн кийрахь лазар ду шайн, бала бу шайн аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? Вай бусалбанийн эмкалш ю дӀогахь, гӀа а гӀой, цигара эмкал шура а молуш, цигахь хан яккха, дарба хир ду шуна аьлла. Бахка-баьхкина дикка табелла уьш, табелла. И кийрахь лазарш дӀа а дойла, хорччохь шайн чу са деанчул тӀаьхьа хӀун дина цара? Цара бедуинаш хилла уьш. Цара цундела и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкалшка хьош тӀехӀоттон Ӏо вац. И Ӏо вий а вийна, эмкалш йодина бахана хилла боху уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа бусалба нах вий а вийна, чӀогӀа цунна къиза агӀор вий а вийна. ТӀаккха цул тӀаьхьа цара иза тӀаьхьа бахана хьа а балийна, и чӀиран иш дӀабайара аьлла деана ду цигахь. Доцца аьлча, дийцарах лууш дерг хӀун ду? Кийрахь долу лазарш дац, кийрахь долу лазарш тайп-тайпана хила йиш ю, уьш кийрахь мел долу лазарна, цунна шура, цунна хьатӀе дарба де ду аьлла. Кхидолу цхьанна оцу дуьнен тӀехь долу хьайба дуй, церан хьатӀа дарба де ду аьлла деана хӀума дац. Юккъе хьакъастийна хӀара бен ду. Цундела нажасаташ санна дарбанаш деш дац бусалба динехь. Единственное, хӀара нажас дац боху Ӏеламнаха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дарба ду аьлла билгалдаьккхина долу дела иза. Цундела кхуза дахка даьхкина цӀа мукъане а дахарехь шура мел дерг хир ду-кх вай, Дала мукъ лахь. И пайхамарс дийцина дарба оцу эмкалехь дуй тешна ду вай, вай цунах дарба хилар сатуьйсуш а даьхкина ду вай, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.